dito'y tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Tipagbayan tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apaggaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam nutangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. The bell button. Naimbag nga orasyo amin kagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan arika at taga-benget. Ngamsakpay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Boss Anses, kan happy birthday ka ni Sevi Bonges Ventura from Lunox. Reyes kan Gandesa family ti San Placido Rojas Isabela from Aldrin Reyes. Happy birthday ka ni mother ko Constancia Lega and Tiffany Leong ti Hong Kong from Nida Niveras. Shout out kadadayan kay Rolyoda kan Jasmine Rivera. Mama Gina kan Tatay June ti Cagayan from Jermeline Gayon. Dante Velasquez, anak ko ada Dave Nathaniel. Amin akakabsat ko kan nanang ko ti Ili Tinagilian Isabela from Imelda Velasquez. Quiñones kan Mangawang Clan from Francis Quiñones. Kada kami dito'y POE Wangal Motorpool Trinidad. Mayumis kan Desio family ti Santa Fe Vizcaya from Melvin Desio Mayumis. Shout out pa'y kada Eson, Obar, Lacunsay, De La Cruz kan Cabanela family ti Ili Sur, Burayok, San Juan, La Union from Eson Jerome. Happy birthday Brian Archie Bahian ti Dakap Sur, Bani, Pangasinan from Alfie Bahian. Belated happy birthday Kuya Jepong. Shout out kada Magnus Kanyashika, Dumenden, Antolin, Alvarado, Pigaw, kastamot ti Pastor kan Ortigas family ti Purok 2, Parudun Sur, Apari, Cagayan from MJ Antolin. Lakay ko ni Alan Bilguera ti San Esteban, Ilocos Sur from Maricris Bilguera.
Kakabsat ko dita Ilocos Norte, da Alden ken Albert Oloraza, Alexander ken Alvin Oloraza ti Japan, from Angeline Oloraza ti Apayao. Kakabagyak iti Abu Dhabi, kastamot da ading Cheryl Carion ken kakabsat na, from Renaline Manzano. Shout out kada Hildo Sugitan, Audrey, Gwyneth, Faith Aaron ti San Juan, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan ti Kuwait. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Rika. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti padas ti biag, amay ikan biag babaan to'y programa yo. Ilingad naklaangan manang itinagan Arika at taga-Benguet. Adamot padas ko, akayat ko nga ibinlay, bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Sapay ko ma, tamapilimet amay drama. Agmay may saak nga anak, nalaos ti panangipatag kanyak dagiti dadakkel ko nang runa ni papa. Ngam adda napasamak kanyak agim muraan unay ti amak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idinagsubliak iti pagtaangan mi, kalpasan ti 10 atawen nga immadayuak kadagiti dadakkel ko. Mami, dito ka diti balayo? Wan anak, ditoya ka di makkel. Apay nga ro takaslasan ka naragsak, mami? Ado nga amin dagiti lagi pa napasamak dito'y anak. Ngam saan nga amin kat naragsak. Aday ka, at ano may manglukat, mami? Rika, iha. Sika ka di agpaiso. Siyak nga rod, mama. Kat, dahito'y mati apo ko yun. Ni Junjun. Hello, Lola. Ang manuak. Kasya na ka ti Diyos, apok. Baala, sobra kayo. Umay kan, anak. Un, mami. Agtugaw kayo. Agyaman nak, mama. Diyos ko, kunak no saan da ka na makita pa'y iha. Nagbayag nga inuray ko na iti agundaway. Agasem, 10 atawen adi ka nagaw awid. Pakawanandak, mama. Ado tinagkurangak kada kayo ka ni papa. Di mon panunutan day ta iha. Tinapatag, nagsublikan. Adakan dito'y. Ayan ni papa. Ada iti silid mi. Ngam. Mama? Diyak amono. Kaya't nakakasango, iha. Maawatak, mama. Di kayo danag. Nakasagana akong amang sango iti amin. Basta makadan na kayo manan. Eduardo, adan ti anak ta, ni Rika, si Mang Peten. Kunak tupay kat. Nangag ko titimbak na itay. Saan mo asanguan ti anak mo? Awan panggapwa ka magsango kankwana. Eduardo, 10 atawanan ti napalabas. Wen, 10 atawan. Ngamuray na minsan, saan na nagparik na kadata? Gaputa nasakitan di anak mo. Agpada kayo ang nasakitan. Apay, Mercy. Di na napanunot
anasaksakit kanya, tinaramid na. Simurot iti lalaki si asawa, kat kinabailan na ta tinalikudan anaganak na. Ngam nagsublin ti anak ta, tapno ilintag na tinagbidutan na. Nalatawon ti amin, Mercy. Saan pa'y? Nang runak at adan apo ko ta. Adan anak ni Rika. Diyak mo, no kabalak pa nga klunan ti anak anang talikod iti pamilya na. Ngam anak mo lata ni Rika. Anak mo nga agsubsubli. Tapno ilintag na dagiti nagbidutan na. Diyak mo no niya tinasaksakit, Mercy. No ti pa nagpukaw na, wano ti pa nagsubli na kaslaawan tinapasama. Saan ba ta masapul apakawan ng adakos? Ngamikam kumamot iti gundaway amang ipalawag iti bagina. Sa anak pa yan nakasagana. Sapay ko mga rod, ta makapagpanunot ka, sakbay amala daw ti amin Eduardo. Sapay ko ma. Dahito iti silad ko idi Junjun. Mami, mabaling ka da sa mrakak di tasigo da silid mo dito'y balayo? Sige anak, ngam amangan no nakataptapok. Okay lang, Mami. Kaya't ko lang nga makita di taunag. O sige, mabit lang. Aday ta anak ko. Ay, kunaktupay ka. Nakataptapok. Madlaw asan ang naluklukatan iti nabayag a panawan. Wow! Naglawagayam ti silid mo, Mami. Ken uray nung natapok, makita nakapimpintas. Ha? Mami, ano dyan to'y tasitag ti kama? Ala, picture at tapasot na napisang, Mami. Nan, kita akman, Junjun. At to'y Damamakan papadagiti aday tiladawan, anak. Asino taday tayan tinapigis apasot tiladawan, Mami? Siyak, anak. Ha? Apre napisang. Sikatin ng pisang, Mami? Saan, anak ko? Apay niya kasjay. Kasla na gagara na pisang tapno may kat ka di tiladawan. Gapo siguro takagurad akunay idi. Saan da nagmurguray ta? Saan ka di, Mami? Diyak mo anak ko. Sapay na kumatakas tangag paiso. Itod kong to daytoy kal ni Lolo, Mami. Sikati makaam mo, anak ko. Eduardo, umay kamanganan. Ti paborito mo si daan ti inlutok. Agyaman ak, Mercy. Ngam sa anak pa yung mabisin. Kaya't nakakano ang makasarita ni Rika. Awan tinas ka na pagsaritaan, me. Ay, unay kan, Eduardo. Apay ayang ipapilit mo. Gaputa anak mo ni Rika. Uray ka sa kasakit, tinaramid na kan ka. Mercy, tinalikodan na ta ni Rika. Gapoy ti dayjay alalaki. Ngam nagsubli akadwa na ti anak na. Kaya't asawan da ita. Kaya't nanti makikapyakan ka. Pwes, diyak amuno kasano amang rugi kami. Kanyang artikat mo nga ramitan. Sangwam di anak mo. Danggam ti ibaga na uray apagbiit lang.
Ngam ti pagbabawyam to ti saan mo apanang pakawan ken ko ana. Panunutek pa'y, Mercy. Tinagbalin asusik mi iti amak, apuon ti panagtalaw ko. Kanjak panagpakpakita kadakwada, iti lasod ti 10 atawan, manang Emmy. Sinmuro tak iti pamilyado a lalaki, nga iso ti kinagura unay ti amak. Naaddaan kami iti anak, iso ni Junjun. Ngam nakisina akmatlaan kankwana, idi pinangtaan nak ti asawa na nga idarom na kami. Nagbutengak tanapanunot ko ti anak ko. Iso nga ingkadeng ko ti immadayo. Iti panaglabas ti tawen, napanunot ko ti agsubli iti sidong dagiti naganak ko. Uray jak ammo no maawat nakpay ti amak wenno saanan. Dinakpulos sinango ti amak iti panagawid ko iti pagtaengan mi akadwak ti anak ko. Iso nga iti balay ti maysa nga ikit ko tinagdagusan mi ken ni Junjun. Mami, apay nga ginggeta? Saan da ba nakasarita ni Lolo? Amo kakagura nakpailaan ni Lolo, anak. Anya nga min tinapasamak, Mami? Apay nagtalaw kay ti balayo? Idi nga min ubingak, na istrikto unay ni Lolom. Ngam ipaay na amin nakasapulak. Taagmay-may sa akat nga rod nga anak dakan ni Lolam. Aging ga idinam amok ni Dadim. Kat dayjayan tinangrugyan ti amin. Kasta ka di, Mami? Saan na kayat ni Lolo ni Daddy? Wan anak. Ngamawan na pulos tinagbabawyak anang ipatag ka ni Dadim. Tasika tinagbalin abunga ti ayan-ayat mi. Sika nga agserserbi apigsak ita, anak ko. Awan mo tan ni Daddy? Apa kagura nakalatan ni Lolo? Di kagdanag anak ko. Dumtang tumatlaang ti aldaw, ama pakawanak ni Lolom. Kat agdadan na tayon tumanan akas may sa pamilya. Sapay la ko, Mami. Ngamin, kaya't kumata na marakop ni Lolo. Eduardo, adyatir aramitom dito silid ni Rika. Daldalo sakto'y silid na. Italamanan analukatan to'y silid ni Rika. Kalpasan tinaunday a panawan. Iso nga roda nakataptapok kante amin asuli. Kas itigurak kan kuwa na nagtalinaed itinaunday a panawan. Apay nga roda daldalo sam. Diyak matam mo, Mercy. Amangan ngamin no, kaya't nandot ang subli, iti daytoy asilid. Apay nga rod, adi ka agpatulong amang dalos? Siya kon ti mang dalos. Tanukas pangarigan sumrak to iti daytoy asilid. Saan na namarik na, asaan ko payak kayat ang makita. Eduardo. Diyak pa'y kapagla nakasarita ti anak ta, aklo nakdayta.
Ngam kayat ko ang makita kan marikna na ajak binaybayan ti sigud alubong mi adwa. Amang ano dayto yan tirugi ti panagkinaawatan yung agama. Saan pa'y siguro? Ngam, sa ganak dayta. Tamang ano dumtang to ti aldaw ang maornos tumatlaeng ti amin. Patpatgam ka di ti anak ta? Natural. Apay kumasaan kat putot ko ni Rika. Amok ang napakawan mo ni Rika. Marikriknak. Ngam saan ka apilitan amang pasangbay manangkan kwa na diti balay? Orayak asi ka mismo ti agdisnudo, Eduardo. Eduardo, iso ni Junjun, ti apo ko ta. Hello, Lolo. Mabaling ka din arakopan ka? Sige. Umay ka, apok. I miss you, Lolo. Kumusta ka, apok? Nagdakil ka mo't gaya man. When, Lolo? Ngam, apay ngay tala nga makita ka, Lolo. Ididama simmangpat kami dito ka ni Mami. Saan ka nakita? Ako At nangamin tinapatang nga inaramid ko di apok. Iso saan kayo ang nasango? Kasta ka di, Lolo? Saan aya nakay ayat ti apo ko ta, lakay? Uwan nga Rod Mercy, nakabibibo nga ubing. Lolo, basta manipod ita, kanayin tan nga kadkadwa, ah? Sure. Uwan, apok, dahi talagayam. Promise, Lolo? Uwan, apok, promise. Jun, apok. Apay nga daka dito'y silid ni Mami. Sinirip ko ngamin. Kat nakadaldalos mo tan, Lolo. Sana kas itidama simrikak, idisimangpot kami. Nakataptapok. Dinalusak to'y silid ni Mami, apok. Ha? Kasta ka di, Lolo? Ay, hunggayam, Lolo. At kahit kung ay pakita kan ka. Umay ka. Ay, dayto yo. Ladawan mo't dayta, apok. Wen, Lolo. Kung na ni Mami, ladawan nyo ka natalo daytoy. Ngam, apay napisang. Apay nga wan jerupa ni Mami dito'y ladawan. Gaputa kagurak edin ni Mamim. Kagurgurak ulay. Kagura yun ni Mami, Lolo? Wen, gaputa pinanawan na kami ni Lolam. Ngum ita, jaka mo no, nugura pa iti marikrik na ko no, masaksakitan at laangan. Ha? Di ka mawatan, Lolo? Jak, amo na pa kagura yun ni Mami. Nasingpat ni Mami, Lolo. Kanayon nakaprotektaran. Kan, oray no marigrigatanan. Sana nagsarsar nga nagtrabaho. Isasapay la kumata saan yun nakagura ni Mami, Lolo. Please?
Apay di na kam sinango ti amak, idi simmangpat kami ka ni Junjun nga anak ko iti balay mi manang Emi. Nagbalin mo't anasingad adagos da Junjun, kan ti amak idi nagkita dan. Maawatak matkit di no apay, akas jay ti inaramid ti amak iti panagsublik. Jak mapabasol, taamok asya tinagbasol. Ti inak ti akimplano, nga umuna aya si dagmi ti anak ko kani papa. Kat saan mo't anapaay, takas iti nakonakon, nadaras ti panagsinningad da papaken Junjun nga anak ko. Marikrik nakmat ket di manang, napakawan nakon ni papa, tanalagaan ngamin ang tiriknak ang nagsubli iti lugar mi. Isu na laeng, tanalabit asaan pa'y akabailan ti amak ti mangsango kanyak. Agingga iti maysa nga aldaw. Rika anak, umay ka, aday pakitakan ka. Anya day ta, mama? Nabayag na intulin ko daytoy anak. Surat ni papam, para kan ka. Surat ni papa kunayo, mama? Para kanyak? Wen Rika, insurat na daytoy manuabulan, kalpasan ti ipapanaw mo idi dito'y balay. Naimbagman ta na iduli nyo day ti asurat, mama. Naiurayo pa'y kanyak. Wadrika, talaga nga indulin ko. Taamok adumteng to ti aldaw nga agsubli ka matlaang ditoy. Kat sa anak mo't anapaay. Ita adakan anak ko. Panawanan tapno mabasam ti linaon ti surat kan ka ni papam. Sige. Basaak, mama. Rika, anak ko. Anak ko. Jak amuno ka sa nuwa kitawa kiti pamakawan. Ngumdumteng to kumakipanawan ama pakawan nakto matlaan. Jak man na ipakita wano na iparik na no kasano ti kinapatag mo kanya. Kapoy ti kurak kan ka. Ngaminal daw asap-sapulag ti presensyam, iti amin asuli ti balay tayo. Nutumteng to ti panawan nga agsubli ka. Sapay lang tamaawat nagtupay kas amam. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko. Amom, uray saan nga agtagtagari idi ti amam. Amok nga ururayan na ka, iha. Inaldaw ang nakaturong dagiti mata na itiri daw. Tunggal ada iti salas ang nakatugaw. Nalabit nga ururayan nati sa sangput mo. Mama. Patpatgan na kaunay ti amam, Rika. Iti uray ka anuman. Mamati akasaan anapukaw iti uray apag kanitulaang ti pamatag na kan ka. Kunak no, awan lugar kun iti da iti a pamilya, mama. Ngam nagkamali agayam. Saan ka apulos anapukaw iti puso mi anak ko? Amo kasi kati urayan ti amam nga umasidagkan kwa na. Nakasagana ka kadin. Asumago kan kuana. Uwan, mama. Uray anya ti agbalin a reaksyon kan pangaddan ni papa. Nakasagaan ka mga klon. Amok kami nabasol ko matlaang. No apay aginuranak ni papa itinakana. Rika, anak. Di kagdanag. Mamati ak aday tuyan ti umno a panawan. Tapno makapagpinakawan kayon nga agama. Mga barwanan tayo, anak ko.
Dayjay ni Papa, aday ti beranda. Panagkunak, daytoyon ti kapintasan agundaway tapno makasaritak ti amak. Sipod nagsubliak dito'y lugar mi. Itala ang maikanak iti gundaway ang makisaritakan kuana. Diyakon paluspusan dayto ang gundaway. Papa? Rika? Nabasak ti surat yung nabayag na indulin ni Mama. Pakawanandak, Papa. Amo kadakal tinagbasulak kada kayo. Pakawanandak, Mad. Anak ko. Amo nga adumat tinagkurangakan ka. Nagbayag nga inuray ko ti panagsublim, Rika. Pasensya kayo no nabayagan, Papa. Awan ngamin kirod ko sumango kada kayo. Nang ronak at awan mo't tinagmamaayan tinagbalin a desisyon ko idi. Iso api maanawak iti poderyo. Tilaan nga nasaya at nga imbungan na. Kat naadaan na iti anak. Anak amang patpatigker iti pakinakam ko. Pasensya kan, Rika, anak ko. Jakmat amo akas jay kayam tinagbanagam. Nairamraman pa kit din ti apok iti saan anasaya at anapasamakan ka. Pasensya ka no awan kami iti dendam kadag iti panawan akasapulam ti suportami kas dadakal mo. Siyak tinagbasol kada kayo, Papa. Iso asyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan. Katagyaman ak, Papa. Tanaklundak mo't laangan. Agraman ti anak ko. Mama, Papa, agyaman ak tanaklundak manen. Anak, ti puso tinaganak kat kanayon anak alukat para iti anak na. Uray kasanupay kabayag a panawin tinaglabas. Lipatan tayon tinapalabas, Marcy. Rika, anak. Sangun tayo ti masakbayan. Mga barwanan tayo manen kas may sa anaurnos ken naragsak a pamilya. Uwan, Papa. Kayat ko ti mangrugi manan. Karaman ti anak ko. Mami, mabalin ka din nga agnaitan dito ayan da lolo kan lola? Kayat mo ka di anak ko. Un mami, kayat ko launay. Ngamin, at da lolo kan lolak ditoy. At da pamilyak. Talaga nga da pamilyam apok. Kaya't sika, parabor nakakada kami ti Diyos. May saka nga anghel asimang bay kada kami, apo. Agpaiso, lolo? Wen, apo. Diyak amuno kasano ak nga agyaman kada kayo, Papa. Mama. Rika, anak. Saanan ang masapol dayta, Rika? Tinapatag, adda kayon nga aginay ti dennabi. Kas na pagnunumuad tayo, mga barwanan tayo manan, Rika. Nga adda maibuyog a panagpipinatag ken panakaawat. Pudno dayta, Mama. Ket dayto yan ti kararagsakan na kanito ti biyag ko. Tinabukal manen ti pamilya tayo. Nakaragragsakak. Apay, anak. Ngamin, agnanaitan dito'y balay da lolo kan lola. Ay, balayo ko nak kumamami. Taanak da kamat.
Kasta, mami. Umisem ka. Sana kas idawan tapay ditoy. Man-mano makitak nga umisem ka. Amom anak, malaksid kan ka aparabor kanyak ti Diyos. Nalaus matlaang ti panagyaman ko. Ta itilasod tinaunday apanawan. Apan nakaisinak kada lolo kan lolam. Adto'y ta ita. Kadan na ta idan. Mami? Kaya rigan naman ang nagkalkal lautangak. Iding kadang ko ti simurot iti amam. Dinak binaybayan ti namarswa. Tamalaksid asimmang bay kakanyak. Nakasubliak pa yan iti sidong dagiti dadakkel ko. Iso naragsaka kon anak. Ura siyak mami. Naragsakak tadan lolo kan lolak. Kan ada ka pa'y amamik. Di mo ka disapulan ni dadim? Kaya't ko mga damot dito ni daddy, mami. Ngam, saan mo't amabalin? Ngamin, amangan no apaan na kantumanan di babaya mang sapsapol idikan ni daddy. Junjun. Tsak kaya't nga damang pasakit kan ka, mami. Ngamin, patpat kan ka unay. Tsak kaya't nga dati mapasamak kan ka dakas. Di ka agdanag anak ko. Awan ti dakas ang mapasamak kanyak. Nang runak at adda akon dito'y sidong dalolo kan lolam. Talaga, mami? Awanan ti mga pakan ka? Awanan, anak ko. Takinapod nuna, sipod nakasublita dito'y lugar mi. Nang rugimot tan anariknak anatalgadak. Natalgad tan dito'y sidong dalolo kan lolam. Agad naman na maragsakan, mami. Agsasayaab kan anak ko. Tinasayaat, maturog tamatan, taadalaman tirabii. Di ka agdanag. Natalgadtan, Junjun anak. Natalgadtan. Man ang nasalimo o tibiyag ko, sipod si Murotak iti lalaki a pamilyado man ng Emi, sa anak ang nagbabawi, tadimtang kanyak ni Junjun nga anak ko. No amirisak ang naimbag, basol ko ti amin, no apay ang naaddaan kami iti susik iti amak. Ngam ti pagyamanak, narisot ti singgalot mi nga agama. Sakbay pa'y nga da nakarkaro a pagbabawyak iti nakana. Saan la aday tamanang? Nakitak tinagpayduma a kinaragsak ti anak ko. Idi adda kamin iti sidong dagiti dadakkel ko. Nang runa pa'y kat nalaos ti panangipatagkan kuana dagiti dadakkel ko. Gaputaddan da mamaken papa a katulungak a mga saasikaso ken ni Junjun nga anak ko. Ad-adon ti gundaway ko anang pasayaat iti panagbiag mi. Nakastrekak iti permanente a trabaho, ket ininot ana italuak iti posisyon ko. Makunaman amay saak a single mom, maipapaay ko ti amin a kasapulan ti anak ko, nga iti agdama, ket addan iti high school. Nasalunat ken napigsapay mat nga agpadpada da papaken mamak. Iso nga amok a mabayagpay nga agdadan na kami. Kat makasubadak pay, iti amin a kinaimbag da kanyak. Daytoy iti pakasaritaak manang Emi. Kat agyamanak, iti panang yurnosyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Rika. Rika, pagayam ko. Husto tinakunam.
Nagbalin ana sa limuot ti biyag mo, gapo iti susikyo kadagiti dadakkel mo. Kung nangarudan dagiti natataangan, iti kanito aguraem ken tallikodam dagiti dadakkel mo, kaya rigan na aten nallikodam metten tinapintas agasat asumangbay kumaken ka. May sapay apang dayawak ken ka ket tinagbalin a desisyon mo a makisinalaengen iti ama ti anak mo nga agdadatagayamen a pamilyado. Idi naurnos mo ti amin a nagbiddotam, nagbaliw a namin pinsan ti taray ti gasat mo, ket naikan kapay iti naurnos ken natalged a panggadan. Sapay lakuma tadi mo liplipatan ti kanayon nga agyaman iti namarswa, agsipod tadi nakabinaybayan a pulos. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito iprograma tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapunas, ito'y lagi. To this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Andy at taga syudad ti Baguio, ngam iti agdama kat adda ija Australia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti De Los Reyes, kayong kan Abalos family ti Nueva Vizcaya from Gina Abalos. Shout out kada Raquel Israel Rabano, Irene Makugay, Jenny Gamad, Wilma Baroga, kan Adonis Angayan Bidong. Bolosan kan Leda family ti Barangay Bulbulala, Balawan, La Union, from William Bolosan Sr., Rosario Bersaval, Julie kan Elvi Cabansag, Sir Boyet kan Norma Osalia, Nelson kan Clarita Pahe, Ayan kan Shine Reyes, Clarinel kan Makmak Pahe, kastamot ti Cabansag, Bersaval kan Osalia family, ti Samonte Quezon Isabela, from Benny Rose Jose kan Paul Laya, ti Barcelona, Spain. Belated happy 53rd birthday Mamang Idang from Navia Ley Seria. Alonso Maliaga Cantanya sa family, the Esther Maliaga Domingo and family ti Alakapan kan si Tanga Ballesteros, from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Zenny, Ellie, May, Sheila, Let kan Olivia from Juliet Sugitan. Ramon Garcia ti Santiago City from Ben Garcia. Shout out kada kami dito'y CMFDC Station Hospital ni Sir Vicente kan Sir Bakidan kan dagiti napipintas a nurses from Joey Bingayan. Shout out kada Edeline Ugay Bautista, Eva Justo, Jasmine Rivera kan Angie Rita. Amin at taga Kay Lion, Isuda Hazel Daugas, Yenyen Sagban, Carol Lingbawan,
especially the mother and father from Chol and Uday. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alia Faye Galapon, Tibugnay Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delphine, ti Singapore. Bahian family ti Dakap Sur, Bani, Pangasinan, from Alfie Bahian. Jing Labaro kan Mary Joy dito'y Hong Kong, from Corazon, Balaan. Shout out kadagiti dramatista ti Salang Productions ti Bombo Radio Philippines, iso da Joby Dupais, Emily Calica, Jenna Almoite, Ruben Crisostomo, Perry Claro, kastamat ni Ferdinand Feria, Mang Biano, Eddie Bona kan Ma'am Remy Balderas. Mailiw kamin kada kayo from Noli Uy Ole ti Ilagan City, Isabela. Taberna kan Aquino family from Nuvelin, Taberna. Do or Die Troopers iti 17th Infantry Battalion Delta Company, the CAA Vidal, CAA Orpilia, CAA Kayumba, CAA Balikod kan CAA Ballesteros ti Kapisayan Gataran Cagayan from Pablo Binarao. Soriano family ti Sagat Cordon Isabela, bakit ko ani Josephine Kulang ti Ohio, kastamat ti Kulang family ti Etchage Isabela from Nomer Soriano. Lamberto Passion Jr., kastamat da Leslie May, Anaya Faith, ken Noli Andes, from Linda Passion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Andy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kuma, takanayon kayo ang nakaradkad, adanunan, tuy nanumo asurat ko. Ilingad daklangan man ang itinagan nga Andy, tubo kundi makalak iti syudad ti Baguio, ngam ita kat adda akon dito'y Australia. Nakapagsuratak, tadamot padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay ko mata makaibati iti adal kan inspirasyon. Bastardo, day tati yaw awag da kanyak manang. Sabali ngamin ababai ti inkalay sa ti amak idi, no pay immo na anaadaan da iti relasyon iti inak. Tapno na sayod ti amin, rogyak man nga rod ti agsalaysay. Pagtasin mangpat kayo, nanang. Itay pengar-urayan da kayo. Pasensya kan anak ko, nag-overtime kami ngamin. Kasta ka din, nanang. Nakaluto kamin ka ni Lola. Ay, kasta aya. Kat, kumusta mo ti panagadal mo, anak ko? Okay mat, nanang. Iso na lang tadandanin man ng exam mi. Adaman ng dagiti masapul na paggastusak. Nang runa ti pang matrikulak. Ay, sapay mabayag pa iti sweldok. Ngabdi kag danag. Agarami da kiti pamuspusan. Narigat mo't no makisarita ka manan amaladaw kang agbayad. Mabalin lat tamat kit di ananang. Wen ngam nakababainan anak ko. Kanayon latan akasta. Anyay nga rin ti mabalin na talagang awan, nanang. Eh basta, saan mo pagdanagan tasyak ti makaam mo? Ala, inapay nga rin agpulos. Tapno makapangantayon kadalolam. Naturugan di adak mo. Wananang pinaturog kon tada klase na inton bigat. Anyaya di pagsarsaritaan nyo itay nga agina. Eksamen da kanon nanang kat masapol nga agbayadan iti matrikula na. Kasta aya. Sapay mabayag pa iti sweldok. Ay, nagrigatan aya ti kastoy abiyag. Ano sa anak ko? Taday tanto anak mo, tiba katulong kan ka. Isungarod ngay karkarigata ka pagadalan, nanang. Paino ka sa riitam gamin di amana.
Di ba't ko na tumulong iti panagadal ni Anday? O, nanang. Ngam numabalin, jak nga rod kaya ti agpatulong kan kuana. Nang ron nakat amok ti kababalin di asawa na. Ay, dayta dati naganap na. Impagarop na siguro nga agbiag iti naginawa. Tadang asawa iti baknang. Kalpasan anasikugan na ka. Naimbagkit diya, tasaan mo nga indarom. Bayan yun, nanang. Tinapatag, ada anak ko. Makaamumot no tong palan na ti Karina at tulungan nak iti panagadal ni Andy. Si kamot gayam, Joy. Dandani man nga minanteksan tayo. Agparikot man nun ni nanang iti pagbayad ko iti matrikulak. Kasimot nga rod ni nanang mo, kunak man no tumulong ni tatang mo iti panagadal mo. Kastamot timbaga ni nanang. Saan aya nga da restaurant kay matmatunan ni tatang mo? Apay di mo mapansarakan. Tapno dumawat kay iti tulong na. Kasta nga rin pampanunutot, Joy. Ngam amang ano kaungat-nak ni nanang. Di pa kadam. Saan matadakas ti aramidam? Anya ti amom namangtod ni tatang mo. Di supay ama itulong mo ka ni nanang mo. Sabagay. O sige, padasat nga ibagakan ni nanang. Tauray no siya kung ti umasidag ka ni tatang ko. Nanang, ada ko may bagak kada kayo. Anya day ta anak ko. Amo ka marigatan kayo namang paadal kanyak. Nang rona kat, saan ba't alakal di sweldo yun di pagtrabahuan nyo? Apay aya. Nanang, anya nga tanong. O masidagak ka ni tatang, tagpatulong akan ko ana. Anya, maiturad mo ang mapansarakan di amam anak ko. Wan nanang. Barang nun siya ti makasulbar iti parikot tayo. Ang mga numakita na kaya asawa na. Sa bali ti ugali da di babae. Ang mga nun niya pa ti aramidan na kan ka. Di agdanag nanang. Iranak nga on di asawa na. Iti restaurant dati papanak. Takanahin mo't iti ni tatang saan ka di? Awan anak ko. Ay, sige, ngamaganad ka. Diyak kayat nga da mapasamak kan ka adakas. Wan nanang. Agan nadak. Mabalin, saan akayat ti inak asingaan ti amak, tapno agkid daw kami laang iti tulong manang Emmy. Ngam inturturod ko nga impakadakan kwa na, akayat ko asarakan ti amak, tapno agkid dawak iti tulong para iti panagadal ko. Saan ang nagkatuluyan dananang kantatang ko, uray sikugnak kano idin ti inak, tasigon iti istorya ni Lolak, nangasawa kano iti baknang ti amak. Ingkari na mutket di nga ipaay na ti obligasyon na kanya. Ngam saan anatungpal, tasabali ti ugali ti babae nga ingkalay sana. Kas namin kada kami, marigrigat laang idi ti amak. Idi adan nakam ko,
na istorya kanyak ni Lolak ti amin. Iso anaturadak anang tuntun iti karbengak iti amak, Manang Emmy. Andy, apay nga, adda ka ditoy. Pasensya kayo ni Mayak di ti tatang. Kasapulak namin ti tulong yo. Anya tulong? Sana yang ngayong bagayo ka no, iti tulungan nyo ni nanang iti panagadal ko. Kasapulak namin ti pagbayad ko iti tuition tatang. Marigatan namin ni nanang. Narigat namin ti sitwasyon ko, anak ko. Sa anak ama kay gamay ti kwarta, no saan ngagdalan iti asawa. Kasano nga rodan tatang? Di kagdanag. Agarami dakit ti pamuspusan. Ngamkid daw ano mapalin. Saan ka unay nga umay dito restaurant? Ang mga numara na anak ka ni Trudis. Sige tatang, ngam orayak ti itad mo. Masapol ngamin niya agbayad ak iti tuition. Tadandani kami nag-examen. Kumusta ti papan mo ti ayan ti amam, anak ko? Nagdanagak, ang mga numaranaan na kadya asawa na. Nakapagsarita kami, nanang. Awan di asawa na, hindi na panak di restaurant na. Ay, nasaya at mat. Kat, anya nga itimbaganakan ka. Nagrigat nga ang sitwasyon ni tatang dyan, nanang. Saan ka na ang makaigam iti kwarta? No saan nagdalan iti asawa na? Kinayat na dayta. Iso nga anusan na. Ngam nagkarimat nga agaramid iti pamuspusan, nanang. Basta sa anak ka no agpakpakita iti asawa na. Tapno awan terumso ariribok. Ngam marignak, nanang. Talaga akayat nakatulungan ni tatang. Nasaya at matkatatao ni tatang mo. Isunala ang taga po iti ambisyon na bumaknang. Tinalikodan na ta, kat inasawa na day di abaknang. Sana bali, nanang. Tao rin marigrigat tayo. Naragsak tayo, mat. Sana kas ka ni tatang. Kasla kakaasi iti ayan ti asawa na. Kumusta ti negosyo, iho? Nasayat mo't papa. Adulat tamat ta ka na yung ti umay dito yung restaurant. Good. Papa, ada ko may bagak kada kayo. Ngam pangasiyo ta saan nyo kuman nga ibagbagak ni Trudis. Ta sigurado makapungtot manen. Anya dayta? Kasla na patag-unay dayta nga ibagam. May itay tanak ko dito restaurant. Anya ti ginagara na? Umay ang kitkid daw iti tulong. Nabayag nga mina na sa anak ka nakaitad kan kuana. Apay nga mina di mo tulungan. Basta ilimad mo ka ni Trudis. Saan ayakas ta ti saritaan tayo de? Tiyakmat namin makaigigam iti kwarta, papa. Amoy mo ti kinaistrikto ni Trudis. Di na kaya tatulungak ta anak ko. Kita man lang agpaisuan. Saan kay di akayat para ka ni Trudis nga anak ko? Tamo nga adan na si Kugam iti. Papa, ngam gapo tanatangkan ti ulo ni Trudis. Kan, jakmat mapagkadkadan ti anak ko. Nakiasawa latakan ka nga oray, amo na matan edi, di may papan iti na si Kugam. Ngam nakitak ti kinasayat mga tao.
Amo ka di mo maituradalukun kan pasakitan ti anak ko. So naawat ka mutlain. Agyaman nak, Papa. Pasensya kayon. Jak mapanak na kantibagik kada kayo. Tati kayat ni Trudis. Katagtong palak iti amin na kayat na. So akastoy latan. Siyak ta dati ti restaurant tayo sa tibilin ta asawak. Anyang nagpaiso ti gasat mo. Sige, sakti makamo magtaditi tulong mo para iti putot mo. Basta di mo ni bakbakamo ka ni Trudis. Tadyak kaya't nagsakit tinakam kanyak di anak ko. Maawatak, Papa. Katagyaman ak unay kada kayo. May ka ditoy. Kaya't ko kung mga itad na ito kan ka. Anya ditoy? Kwarta. Para iti tuition fee na andi. Ha? Bayada maaminan. Tap na awanan ti problema. Nangalaam iti dayto a kwarta. Amo ka diti asawam ti may papan iti daytoy? Saan? Intad kanyak dayta ni Papa. Tap no itulong ko kada kayo. Amo na ti amin may papan kada kayo kan andi. Sakba nagkalay sa kami ikan ni Trudis, edi. Inka rin napalubusan na kamang tulong kada kayong maagina. Naimbagman, takas tagayam ti kapanunutan na. Lita, ano san nyo kumanan niya ti may tulong ko? Di ka agdanag. Tamanipod ita, siya kung tagarami di ti pamuspusan. Sana balita ang mumot ni Papatar aramidag. Bala, di ako nagbayag. Ang mga numapan ni Trudy si restaurant kat di nakmadanon ijay. Ulit Lita, pasensyakan. Manipod idin, ingka gumaan ni tatang ko ti tumulong kada kami kaninanang manang Emmy. Narigat ti sitwasyon ni tatang, takas iti nakunakon, sabali ti ugali ti asawa na. Talaga akayat na abukudan ni tatang, uray amuna nga daim mo na pamilya ti amak. Di napulos kayat amaadaan kami iti komunikasyon. Ngamgapo tadan nakam ko, siya kun tinangipamuspusan nga agkita kami kanitatang asaan amaamuan ti asawa na. Nagdakkel mo't ayaman ni nanang, tasaanan amarigatan amangisakad iti panagadal ko. Apay nga itakala ang anak ko, itay pa'y ti dismissal yu saan aya? Sinarak ko ngamin ni tatang nanang. Anda ngamin masapol ko di pagadalan. Kat masapol ang makagatang ako nitong bigat. Apay anapan ka pa'y lakan kwa na. Imbagamla ko makanya kon anak ko. Ang mga noodam ako na di amam no kanayon adumawat ka kan kwa na. Saan nanang? Naimbag, tadi na ka nakita di asawa na. Sigurado nga agapa damanan ka ni tatang mo, numaamuan na nga agkit-kita kayo. Di agdanag nanang. Awan ka na ita di asawa na. Nagbakasyon iti sa bala pagilyan, katkadwa na dagiti gagayim na.
Isa nawaya ita ni tatang. Ang mga no adagipulong kadagiti trabahador da iti restaurant. Awan nanang, takinapudno na. Ka-vibes ko amin ida. Kagurugura da mo di asawa ni tatang tanauyong ka no. Saan nakas ka ni tatang anasingpat kadakwada? Kasta aya. Wan nanang. Ken makitam ka di daytoy. Nagadamakbakan nanang. Ipabalon kanyak ni tatang. Tapno saan kayo kanang niagluto ko ni Lola? Ayun na. Ay, nakababain anak ko. Saan nanang? Kaya't ka no asulnitan ni tatang dagiti nagkurangan na kada tayo. Iso nga ipapaay na ti amin aginggat kabagilan na. Basta agadal ka nga rod anaimbag. Tapno adamot gunggo na ni tatang mo ang mga aramid amin a pamuspusan. Tapno mapagadal na ka. Nay, apay dagita dagado amakbakan anak ko. Kasla da paskan. Nagapon na ngay dagita. Insangpot ni Andy nanang. Ha, ay indangalaan na ngay kadagita. Agkakaipas mo tamakmakan. Intad ka no ti amana. Naggapo ngamin iti restaurant da. Anya, nakisinarak manen iti amana. Ay nahalita. Saan nga ta delikado day tangar aramidon da nga agama. Kastamot ti kunak nanang, ngam saan kanumot? Mapanlaang di apo ko yo, no awan di asawa ti amana. Ay, nagsaya at kat kuman, do saan anapasamak ti kasta kada kayo iti aman ni Anday. Amo nga, da pa nagbabawi na. Naman niya ngay nga road, napasamak ti amin. Ti pagsayaatan na laang, ikagkagumaan na itan nga ipapaay ti obligasyon na iti anak na. Uwan nga rod nanang, katdakkel a pagyamanak daytan. Babaan iti kastangar aramiden na, ininot mo't amapunpunas ti gurakan kwa na. Kastamot ti saam anariknak, idiin sukat na kami iti dayjay abaknang. Hanggang kaasibag, takasla nakabalod mo iti sidong ti asawa na. Anusan na ananang takinayat namat. Uray agbabawi, naladawan ti amin. Kan nagkasarda nanang. Iso nga awanan ti maaramidan na, no di anusan na ti kasasaad na ita. Graduation mininta no may alawas. Uwan nga rod anak ko. Ay na, nagbiit ti panawan. Agturpos kanton iti kolehyo. Naku namon nanang. Kaslasaan nga rod ang mamatin ni tatang agturpos akon. Talaga? Agam, talaga adisidido ni tatang mo anang paadalkan ka. Inkarina day tananang. Kaya't nakana makaturpusak tapno nasaya at agbali ng masakbayak. Kan tapno makatulong ak tumutan kan ka. Agyaman ta anak ko, tauray adan sa bali a pamilya ti amam, saan nakatinalikodan. Ingka gumaan na nga impa iti obligasyon na kan ka. Makadar ay tungatan ni tatang ito nagtorpusak? Ay, day tatijak mo anak ko. Amo ba ti kasasaad di amam? Sa bagay. Kaya't ko mga isagot ti diploma kada kaya dua. Tauray kasto ti sitwasyon ti pamilya tayo. Mariknak nga ipatpatagdak unay ka ni tatang. Agpaiso day ta anak ko. Ipatpatagdak ka unay-unay. Uwan gayam nanang. Saan ka din na masaksakitan? Ay saanan anak ko. Gapo iti makitkitak itangar aramiden di amam. Apay nga rin adi ka nakiasawa iti sabali nanang. Ay atom ka di pa ni tatang ko? Saan to ang mapunas day ta panagayat ko kankwana aging ga ititong palbiag ko. Ngam daragsaka kun, amakitkitak anasaya at tilin na nganyong agama.
Kat kanayon ko nga ikararag iti Diyos. Asapay ko kanayon na atarabayan ti amam. Kat ilisi na iti anyaman apagpaggadan na. Intud bigatan ti graduation ni Andy, anak ko. Wen nga rod nanang, maragragsa ka nak. Kasla kaano lang day di pa naggraduar na iti high school. Ay, naswerte ka anak ko, tadimakal adasingpot, kan nagagat nga agadal ni Andy. Kan kang runaan na, maawatan na ti sitwasyon niyo iti amana. Wen nga rod nanang, nanakman nga anak ni Andy. Ang mabaliwak man ti saritaan, anak ko. Makadaray to nga ti amana iti panagturpos na. Diyak namnamaan day tananang, amo tayo mo ti sitwasyon ti ama ni Andy. Ay sabagay, narigatan, mga lumaamuan pa'y jay asawa na. Day tatilikliklikan da mapasamak nanang, tapno saan ama putod ti komunikasyon da nga agama. Halakot, mawatan tayon tunday ta. Tinapatag, adda komunikasyon da ga agama. Happy graduation, anak ko. Thank you, nanang. Naragsak ka kadimatlaan, Andy. Wan, nanang. Ngam, naragsa ka kumapay no nakaumay ni tatang. Di mo namnamaan day ta, anak ko. Imposible ang mapasamak day ta. Happy graduation, anak ko. Ha? Ha? Tatang, ada kayo? Di, apay nga imay kapaylaan. Ang mga numadaksan ka. Di ka agdanag. Tamo ti katugang nga kalalaki ti umay ko. Awan mo't ni Trudis nga asawak, tadamanan iti sa bali apagilian, akadwa na dagiti nga gayem na. Iso ang nakaumayak. Tatang, agi amanak. Kat isagot po kada kayo kan ni nanang ti diplomak. Panagkunak anak ko. Ni nanang mo terong nga pangisagutam iti dayta. Taiso tinagsakripisyo manipod pinanawan kayo. Katagyaman ako unay, tayo tilaksid dagiti na aramid ko. Didak pulos inlaksid kas kamang ti pamilyayo. Sika ti ama ni Andy, kat saan ama punas dayta? Pudno dayta, tatang. Katagyaman nakmanan ka na kayo. Ikarik nga aramidak ti amin akabailak, aging kaasibibiyagak. Tapno masulnitak ti amin anagkurangak kada kayo nga agina. Umdasan kanyak adi mo baybayan ni Andy. Day talaang ti kapatgan. Katandaanan niyo, tatang. Ipatpatag kayo unay. Oray no saan tayo kumpleto. Maawatak day ta. Tinapatag kanyak. Agkiking naawatan tayo. Ipatpatag kayo adadakkel ko.